Fe nwy di Non Gibson, dwi'n faint fesurydd a dwi'n gweithio gwmni William Hughes, peirianneg sifil yn Sir Fôn. Swn i'n dweud na, fy mhrif letswydd i ydy gwneud yn siŵr fod y cwmni'n cael ei dalu am y gwaith ydyn ni'n ei wneud. Mae hynny'n cynnwys gwaith prisio cyn i ni gael gwaith gyneb. Mae hefyd yn cynnwys arsylwi'r gwaith tra da ni allan ar safle a gwneud yn siŵr fod y gwaith i weld yn dod i mewn am y pris ydyn ni eisiau ddo fe'i wneud ag o fewn y gallideb sy'n gynnu'n ar gyfer y gwaith. Mi nes i wneud yn y gau yn Sgol Llangefni a wedyn gyda'r bwriad o fod yn fyfyrraig a cael gwneud cwrs gradd ond heb fod yn siŵr mewn be, mi nes i aros i wneud lefel A yn yr ysgol a lefel A mewn pethau o ddiddordeb i mi yn hytrach na pethau oedden ni wedi feddwl amdan fel gyrfa sef arlunio dyluniau technoleg a Cymraeg. Ac wedyn, yn ystod y ddwy flynedd, peth o'n i'n gwneud fel lefel A, nes i benderfynu edrach am waith fysa'n dod â fi'n dol i Sir Fôn yn y pen draw, lle gan fod fi'n gwybod yn adran eisiau dod. A hefo printar gwaith ag ati yn dod yn fwy amlwg ar y pryd. Mi o'n i'n newyddus gorfod lle fyddwn i'n medru cael gwaith ar ôl gorffan. Ac o'n nghefndir i, cefndir teuluol mewn byd peirianneg sifil. Mi ddoth i'r amlwg bysa gradd mewn maint fesureg a byswn i yn eitha saff o waith wedyn wedi byswn i'n dod adre i Sir Fôn lle. Mae niwrnod i fel arfer yn dechrau tua 8, 8 tan tua 5. Mae'n y dipyn o flexibility yn hynny, fel sort of ddeud lle. Ond y gyffredinol, mi byswn i unnau yn y swyddfa gallu pigedd allan i safle neu mynd allan i safle am y diwrnod. Mae rhai maint fesurwyr yn gweithio o safle drwy'r amser lle. Wedyn mae yna dipyn o wahanol fatha o syrfewyr fedrwch chi fod hefyd. Swn i'n dweud, mod i'n mwynhau'r ffaith bod bob diwrnod yn wahanol. Mae bob un o'n prosiectau ni'n wahanol. Mae hynny mi fantais go fawr. Ond hefyd sy'n dweud mantais i lot o bobl ydy'r ffaith bod chi'n gallu teithio'r byd bron yn gwneud y gwaith math yma waith. Mae gen i ffrindiau coleg sydd yn gweithio ac yn bellad Abu Dhabi a Canada. Mae'r swydd yn gallu mynd â ni'n bell. Tas chi'n dewis gwneud hynny, of gwrs. Difyr. Swn i'n mynd i fod yna'n fantais o gwbl bod yn ferch yn wedig yr oes sydd ohoni fy hyn. Mae rheolau iechyd y diogelwch yn gorfodi cwmnïau i gael pethau fel toiledau merchaid ac ati ar bob safle beth bynnag. A hefyd, dwi'n meddwl mae dynion y cyffredinol wedi arfer gymaint erbyn hyn gweld merchaid ar safleoedd. Tydyn nhw'n mynd sbio ddwywaith ddi gwir wedyn. Mae'n gret, mae pawb wedi derbyn y ffaith bod merchaid o fewn y diwydiant erbyn hyn a mae yna fwy ohono ni'n fel mae'r blynyddoedd yn mynd heibio lle. Swn i'n bendant yn annog unrhyw un fewn i'r math yma waith. Mae yna ddigon o gyfleoedd allan yna, dim os beth i'ch cryfdera chi. O ochr swyddi mwy proffesiynol fewn y diwydiant, mae yna bendant brindar mawr a siaradwyr Cymraeg. Mi da ni wedi sylwi fel cwmni fan hyn pe da ni bod yn recrwtio ar gyfer swyddi proffesiynol. Na chydig iawn y siaradwyr Cymraeg sydd yn dod ymlaen. Ac yn amlwg hefo cysylltiadau, hefo'r cynulliad ag ati erbyn hyn, mae yn fwy pwysig bod ni yn edrych ar yr ochr ieithyddol hefyd.